Hallelujah. Tuzan caan ah ra khomi nan dihlak Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Kan Pathian a ṭha. Hika Malaysia zong dam tein a ka phakter nanmah zong hi vial minung tuzan caan ah kan hmuh hna le zahan zan nakin tlawmpal kan van tu ṭet deuh. Bawipa tu nih sunparnak co ko seh. Tuzan caan mithar a rami vialte hna pumpak in nan kut kan tlai kho hna lo. Hika hmun te hin Jesuh min nan kut kan tlaih hna. Kan Bawipa sinin a rami daihnak hnangamnak thluachuahnak nan dihlak cungah phan ko seh. Hallelujah! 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 Hallelujah ti hi Pentecost Khrihfabu nih an rak hman hmasa bikmi si. Pentecost Khrihfabu nih Hallelujah hi an rak hman hmasa bik si. Atu a hlan ah cun an rak doh i atu ahcun free evangelist pawl nih a ṭha tuk an ti i an lak i kanmah tu kan ngei ti lo an kan chuh dih cang. Asinain tuzan caan ah Pentecost Khrihfabu hawi dang tluk in kan fim lo, hawi dang tluk in ca kan thiam lo sinain aw thlarau company chuahnak bu kan si. Bawipa thangṭhat ko seh. Thiang Thlarau cu Jerusalem ai thok. Bawipa thangṭhat ko seh. Cu thlarau thawng te cun keimah pa te lakha ei zong a tlak lo mi pa zong Thiang Thlarau thawng in saza ka si. Hallelujah! Hallelujah! Bawipa nih a tuah kho lo mi um lo. Cucaah cun aw Pentecost Khrihfabu tho cang hna usih. Thazaang in kan au lai. Taksa zong kan au lai. Cozah zung i rian an sok tikah hlan lio ah cun cozah zung i rian an sok tikah khin lo an pe hmasa le dakaw an khenh hna cu. Thiang Thlarau zong hi aw zumh awk tlak te le nun peknak um lawng dakaw hmuh khawh si cu. Hallelujah! Hallelujah! Bible cathiang kan rel lai. Tuzan ah hin Bible ca ka rel dingmi te cu Siangpahrang pahnihnak a ngan pahnih a hme pakua. An tan dih tikah Elijah nih Elisa cu nangmah sinin lak ka si hlan ah zeidah kan tuahpiak lai, zeidah kan tuahpiak lai, zeidah tuahpiak kan tuahpiak lai, ka hal tuah, tiah a ti. Cun Elisa nih na thlarau hi let hnih in ka coter tuah tiah ka nawl a ti. Hallelujah! Na thlarau hi nangmah nakin a let hnih in ka ṭhawnter ti. Bawipa thangṭhat ko seh. Laimi nih cun ah pa le tluk phung si lo kan ti cu si ko lo mei hlan lio kan phung tluk kha pa le tluk phung si lo ah pa le cu tluk phung si lo kan ti. Mah khakha Lai phung thluk kha rak hmaan si le ti. A pa nakin a fa a hruh deuh ahcun a fa chin a hrut deuh chin lengmang, a hrut chin lengmang la le a donghnak cun panga nak hrawng cu vawlei ku a lut la. Ram ṭhangcho kan timi cu aw a pa nakin a fa fim deuh hau. A fa van fim deuh ca dakaw atu kan pum te hna hi video hna kan zaih pah le aa pum lomi nih an kan hmuhmi zong aw Thiang Thlarau nih a rak chuahpimi fimnak si. Hallelujah! Cucaah cun aw atu a hlan lio Pentecost Khrihfa nak in nan sazate nak in na nu le na pa nak in ṭhancho duh deuh timi kha Jesuh min sawm kan duhmi si. Nangmah sinin lak ka si hlan ah zeidah kan tuahpiak lai ka hal tuah ti cu. Laimi si hna sela vei aw mah vialte Pathian rian ka ṭuan le Hakha ah lansung a si lo hmanh ah khualai deuh ah inn hmun pakhat te te ka pe tuah. Oh. Nihin i thlarau dohmi hna he la thlau. Nihin i thlarau dohmi hna he aw hlan lio a bu ngei lomi Baptist nih red card an rak pek hna le tluang zu group nih kum thong hnih le kum li ah crusade an tuah piak hna le Hakha pi na ṭhang Bawipa thang hres ko seh. Hakha pi na ṭhang ciammam le cu ṭhanghnak ahcun an saza te he an rak i hmu thiam lo le bu kan chuak lai in rak ti tikah saza zakian saza ṭial uk nih kannih cu bu chuak ding kan si lo, Lairam ah Pathian thawngṭha mi kip sin ah aupi ding kan si in rak ti le. Hakha i red card an pekmi hna pathum nih cun an lak hna le thlarau mi fa na hlak hna le tu cu thlarau doh bik tu an cang cang. An duh le online tein an fim ahcun va theih ve ko hna seh. An lungthlennak tu a va hmang hna seh. Thil hi a theih huaha lo Malaysia hrawng nih hin hallelujah amen nan hei ti cu. Mipa pakhat aa pum le an uar tuk cang le hallelujah ti le amen. A ṭha ko i hallelujah cu amen pek ding si ko. Tuzan caan ah van ti le amen an ti. Nazi thlaumi nan um le amen amen ti. Tutan ah tuak hna usih. Atu ten i Laimi kan ca ngaihchia kan simi cu taksa lei ral kan do thlarau ral zong kan do cuahmah hi aw. Elijah cu Pathian nih Israel mi uknak ṭha a si lo lio an ram a chiat tuk lio ah Pathian nih amah lei ṭangah a hman. Bawipi mi thangṭhat ko seh. Pentecost Khrihfabu tuzan caan ah Jesuh min in sawm kan duh hna. Kan ram cozah a chiat ruangah he chet tiah Malaysia rian um lomi an hong chin lengmang ko hi hi hi. Hi lio han ko thlarau doh ca chim hlah. Elijah bantuk thlarau kan herh Bawipa thangṭhat ko seh. Hi ka UPC Khrihfabu zong ah nanmah chungah Elijah bantuk nan herh Bawipa thangṭhat ko seh. Zeicahtiah nan sazate chungah hin Pathian nih a thuammi thlarau power ngeimi nan herh rih aw thlacam u. Nan dihlak tein thlacam u. Cu lio ah thlarau rianṭuannak doh te hna cu thlarau dohmi cu Satan si. Hallelujah ti te hna, au te hna, lam te hna, holh thei lo te hna hi Pentecost nih a rak semmi si. Ahab siangpahrang si lio Judah mi uknak chia siangpahrang ṭhalo a si lio ah Pathian nih Elijah cu a minung ah a hman i an ram control tu ding ah a hman. Bawipa min thangṭhat ko seh. Thlarau boruak control tu ding ah a hman. Hi Pentecost Khrihfabu zong han aw Khrihfa upa ṭuan sawsawh hlah u, nu upa ṭuan sawsawh hlah u, thlarau boruak a control khotu, a tlai khotu si zuam u. Saul le David an i lio ah khan Bawipa nih hodah hman thlarau a control khotu prophet Samuel a hman. Bawipa thangṭhat ko seh. Hallelujah! Kan Khrihfabu ah hin aw thlarau control khotu nan ngeih khawh nakhnga nubu thla cam u. Siangpahrang Saul a pennak a ṭhawng tukmi nih khan Naiot khua Samuel thlarau bawlung kun kan ti lai cu mah Samuel thlarau nih a tlaihmi Rama kha cu a nam kho lo kha zeitin hmanh tuah kho lo. Zeicah Maka khua khan Profet Profet Samuel nih a rak ṭhing vemi si cu. Hi Khrihfabu zong ho dawtnak in thlarau boruak in a ṭhingtu um timi kha kha ka tuten i a tlang ka tarmi kha kan dothlet lai Bawipa bia thlarau kong zong kan dothlet lai ti kha topical tein tuten ah tlangtar in ka chim. Elijah cu um chin lengmang i zeicahtiah ni hmanung bik ca ma si hnga zeicahdah si hnga ti lehlam cu meeting an ka kau au ve lo le ka thei lo. Kannih Laimi cu vancung khua khin committee va ṭhu hna selaw ma cu bang cun ani kai la lo ani kai la ti hna kan chim cu. Mah bantuk chimmi khi aw vancung hmanh an kai men la lo kei cu zei zei kan ti la tiah vawlei ah nan zumhnak bang in vancung ah nan hmuh la ti vawlei i mi he aa rem lomi bukip a vak vaimi cu vancung zong ahohmanh he an rem la lo. Hell ah an kuat ṭhan hna la. Hna na hnok kan ti ah la. Mah ca cun aw Pentecost Khrihfabu dohnak ah atu ri cun i tel hlah kei cu ka uar lo. Tu zong hi nawlvoi ummi nong nih thei hna seh zu tong le Bible ca kan el la ti te hna kei cu ka uar bal lo. Kan va tei hna zong kan lak kho hna lo. Cang ai cu kan muai lua lami cu a chungah pei pil chin lengmang cu. Tlai kho hlei hna lo. Amah nih kan tei zong kei cu ka thleng hlei la lo. Minung an i thleng zongah Jesuh a thleng lomi Pathian ka ngei. Jesuh min thangṭhat si ko seh. Hallelujah. Kha ṭha tein tuak hmanh u. Bible zong hi ah uk 60 le uk ruk lawng si lo, uk 80 le uk riat um. 1900, oh, 1740 kum ah an fit an fit an fit i uk 60 le uk ruk an chia i mah te hi ning he ngai Laimi nam va put le hell tla ding le vancung kai ding mi oh. Hausen ah vancung kai dingmi le hell tla dingmi cazin an kauh. A si maw ka ti le a si ko ti. Ani vancung kai ha, mi kai ha vak. Vei nih RC nu te nih khuapi ah hi Monica te khu an bia ka hal caw. Sazapa siangpahrang nu na sual caphawt hna le mi kha Mary si ko vak ti. Makha Bible ca cun Mary si ti cu ai tial lo, siangpahrang nu ti cu ai tial ko le. Mithai zong khan nichuah lei le nitlak lei in Solomon fim ro zoh ruah ah a rami siangpahrang nu a ti ko le. Mary a si le si lo cu ni va ni ka ti. Senthang Hue, Senthang Hue zong ka thiam pah caw. Ziah a ti le makha caw ka nu Seba siangpahrang nu si dawh si siangpahrang kuatkhetnak a ngan pahra khan va rel hmanh. Seba siangpahrang nu nih Solomon fimnak a rak zohmi kha si ko la ka ti le Baptist nu te nih macaca ma cu Mary le mi hi a hin bia sa la a ti ko. Mah bak ah cun arsi pa thin har la sapa Mary na zuam tai ka bawipa hringtu nu si na thi ha. Laimi kan mak kho ning caw Trump le Biden kong hna kan va buai cu. Trump nih zeihmah ka tuah piak lo, buai phu zong si lo. Jesuh kong tu cun buai phu si. Hallelujah. Zumhnak kong ah cun buai phu si si na no. Zumhnak kong ah mi fak tuk i ti. Vei kha Paul nih duh lo. Dong hngal lomi bia elnak kha hrial hruh bia si te. Kha. Elisa cu Elijah cu pachim cawi ding si cang le vawlei ah a lungre theihmi cu a lungre thei bikmi cu hi bantuk thlarau power ngeihnak hi keimah Bawipa nih a ka lak ahcun vawlei ah um ti lo ahcun Israel mi hi thlarau lei in ho nih dah hruai hna lai timi kha lungre thei. U le nau hna tuzan caan ah aw Pentecost Khrihfabu hi aw Jerusalem te bak i a um chunmi thiah Khrihfabu cu Pentecost Khrihfabu lawng kan si cang hi aw. Zultu hna nih an rak dekmi Khrihfabu cu aw Jesuh min tipil innak le thlarau conak le holh theih lo tiang aa langmi Khrihfabu cu aw nanmah te hi nan si. Cucaah cun aw hi Khrihfabu kilnak hin aw midang nawl va cawng hlah, Thiang Thlarau thah i tim ve. Elijah lungre thei hi rianṭuannak le khuaruahharnak tuah khawhnak le siangpahrang hi thlarau minung an um ti lo ti an control khawh ti lo teh ti le a vak le Safat fapa cawtum tuah 12 in leithuang cuahmah mi kha a van hmuh tikah a rianṭuan ning a zoh le miding mifel a si a ti le aa lak le direct in nan ngan zi na sawm lo thla camcam le a pawu an cheh. Bawipa thangṭhat ko seh. Ka zul a ti le thlarau mei alh ve ciammam le um ta rih ti le Elijah nih theih cang. Thlarau nih tong cang ti na duh lo lom ko ti le a si lo ka bawipa te ka hngak ti le a cawtum kha lak le a thah ta le raithawinak ai tinh ning ah cun aw u le nau hna ka hlawhtlin lo sual ah ka kir ti ai lo ti. Bawipa thangṭhat ko seh. Zeicah ka kaltakmi thil hi ka ngeih peng si ahcun ka Elijah he kan zul tikah hin hlawhtlin lo ni ka ngeih tikah ka kir sual lai ti phang cu. Kir ṭhan ai tim ti lo. Thlarau ram ah kan i thawh tikah Pathian ram ah kan thawh tikah aw Bawipa thlarau nih kan hruai cun luling to khuacung i let ko hna usih mi nih an soi cang ka an nguai hlah usih a donghnak ding ah thluachuah hmuhnak tiang in thlarau ram ah hin kal hna usih a cawtum thah ta a zulh A zulmi pa nih a tuahmi thil paohpaoh a hmuh tikah vawlei chawva a duh ti lo Bawipa thangṭhat ko seh. Thlarau rianṭuannak kha a mitthi cang. An pahnih nan van kal phaisa hau ti lo tatin si cang. An kalnak kip paoh ah an mi nih an buitue hna an zoh hna harnak caan an ton zongah Eli Elijah nun kha zoh tikah aw Pathian nih a umpi ko hi thlarau mi si ko hi Pathian an upatnak zawn um an soinak zong um ko lai nain an van kal tikah Pathian minung si i mi nih Pathian ruangah an thangṭhatmi kha a hmuh tikah amah bantuk si ve a duh Bawipa thangṭhat ko seh atu ah hin ka ti lamang khuapi ah ka ke le kan bu tete khan na pum ding pa ai pa mi zong cun um ka ti mi hna cu cement tia khuapi huil in kha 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 atu lai na si na du mi hi thong kian si na du thong kian si na du ngai te zei ruang dah thong kian si nan duh tiah cun zei ruang dah thong kian si nan duh mi cu a rum a ngeih ca thong kian bantuk khin marum ka si lo tiah thla cam hmanh law nan sa kho ti lo mah nak sa cun thlarau mi si duh ti hna Zeicahtiah Elisa nih cun cawtum ngaih i leithuan i amah tawk te cun ai nuam ko nain Thiang Thlarau a pem hnu ah cun cawtum ngaih i reng le phavarnak sa khan a duh deuhmi cu Elijah bantuk si duh deuh. Bawipa thangṭhat ko seh. Zeicaah hnangamnak hi khuazei hmanh an zuar lo cawk khawh si lo. Si duh peng, a duh peng. Voikhat cu an van i thawh i kilkar in an van i thawh ciammam i Elisa hika hin um ta zeicahtiah Bawipa nih Bethel ah kal a ka fial ti. Cuka cun aw Gilgal ah cun profet fapa hna 50 an um ve. Cu hna nih cun aw na bawipa kha mah cun aw Eli, Eli, Elisa nih timi cu Bawipa a nun bantuk in nangmah zong na nun bantuk in kan zulh ve ko lai ti le an pahnih te cun an thaw ti le Bethel an phan. Bethel ah cun aw profet thlan rak cam thluahmah. Na bawipa cu nihin ah bawipa a bawipa nih Pathian nih phuchim in a cawi lai kha na hngal maw nangmah lawng na tang cang la kha an ti. E satak ko nan sinah ka um ve la ka kal hnu ah ka um har tuk la ti lo. Dai tein um ko ka hngalh ko. Ma cu bak ah cun aw Elijah nih Elisa hi ka han um tuah tiah kan nawl. Zeicahtiah Bawipa nih Jericho khua ah kal a ka fial. A thawh timi cu Bawipa a nun bang le na nun bang in ka hong ve ko lai ti. Jericho khua an phan. Profet 50 hna nih e na bawipa kha lak lai cang kha nihin na a lak cang lai kha phuchim in atu a lak cang lai kha kan sin ah um ve ko ti le dai ko ka hngalh ko a ti hna. A van thawh ṭhanmi cu Elijah nih Elisa hika hin um ta tiah kan nawl. Zeicahtiah Bawipa nih Jordan ah kal a ka fial ti. Voi khatnak cu cang, voi hnihnak cu cang, la voi thumnak cu za ve ko cang seh ti rua la ka ti le te lo. Bawipa a nun bantukin nangmah na nun bantukin ka ra ve ko lai. An pahnih in an kal. Jordan tiva kam an diar. Elijah nih pawa a van chuah le Jordan tiva kha van tuk le an pahnih in leiro cung an kal. Kir lei kong kha tuak ti lo. Nangmah le keimah siseh le kirnak kong kan tuak la caw. A um ti lo hnu ah Jordan tiva ha zeitin dah ka ten hnga? Voi thum tiang a thlauh. Asinain aw ai tinhmi a tlin rih lo caah kir ai tim lo. Bawipa thangṭhat si ko seh. Thlarau minung hna nai tinhmi kha aw na ka hmu hrimhrim lai tiah Bawipa sinah na thlacam nenhmi kha aw midang nih sawh dua sawh da in i let hlah. Hallelujah. I let bak hlah. Na chungah nungmi kha zum. Mifim an si zong aw thlarau ngei lo mi tam tu. Kan chimh hna. Khuazei ah dah? Daniel a ngan panga chung kha ṭha tein va rel u. Daniel a ngan panga ah khan Persia ram i mifim le cathiam vialte nih an hngalh khawh lomi, an fimnak an a tuak lomi cu Belshazzar nih Bawipa nawlbia a buar lio i vampang i Pathian kut i ca ṭialmi mene mene tikal upar sen hohmanh nih sullam let kho lo. Kha lio khan aw ram chungah vuanci vialte Nebuchadnezzar kuttang vuanci sazici hluttaw zung ah minung kum thum bak te zu he sa he conghmi fimnak a cawngmi vawlei ca a thiam dihmi nih khan dakaw Pathian kutbor nih ca a ṭialmi an let kho lo. Pathian thlarau nih a chimmi le acting song kan tuahmi hi aw na na bochanmi Laimi mifim theih khawh ding siseh cu a pian tuk. Mah cu a let ding ahcun Bawipa nih ho dah au? Pathian minung Daniel au. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Pathian minung Daniel nih cun aw ṭha tein a sullam leh khawh. Thlarau bia cu thlarau mi lawng nih an theih. Vawlei bia si lo. Cu hnu ah cun pei an van ten dih hnun i pathum tiang Jordan hnu ah cun pei nangmah sinin lak ka si hlan ah zeidah kan tuah piak lai ka hal tuah ti. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Zeidang hal lo, inn hal lo, tangka hal lo, chawva hal lo, na thlarau hi a let hnih in ka coter tiah hal. Elijah nih Elisa na ka halmi hi thil har ngaingai si ti Bawipa thangṭhat ko seh. Thil har ngaingai si sihmanhsehlaw Bawipa nih a ka lak lio te na hmuh ahcun cucu na ta si ko lai ti. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Mah cangka cun aw ṭhep lo tein a bawipa Elijah lawng te kha zoh i an van kal ti cio lio ah khan vancungmi rangkhing le rangleng nih phuat a van ṭhen hna i a hmuh hna tiah vancung ah kai thluahmah. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Vancung ah kai thluahmah. Elisa nih e Israel mi rangleng le rangkhing van ti ciammam le mah cangka cu thlarau dabar cu thlarau cu thlarau hi minung bantuk hin siselaw a chungah thuro bantuk zong in siselaw a rak zuang hnga mah lio khan thuro bantuk zong a lak lo. Elijah nih Elisa cu zeihmanh a pe ta lo. A rak vei lio i an komh lio a puan te kha a pavuah te kha a thlak ta. A pavuah te lawng thlak ta le cu pavuah te a tlak kha cun aw zeidang a tuah hmasa lo, paduak te cher hmasa lo, amah puan kha a thleh hmasa ti. Bawipa min thangṭhat ko seh. Pathian bia kan ngaih tikah hin aw a chimmi a thiam a thiam lo ti nakin na lungthin innkhar kaa thleh kha a biapi. A thleh a thleh duh na ai lak i amah lawng ti a kal. Bawipa min thangṭhat ko seh. A hna ngam tuk, zeicahtiah Bawipa nih a ka lak lio na hmuh ahcun na ta si ko lai ti caah thlarau ka halmi kha dabar kha ka ta si cang ti le a saih chia. Van tuak hmanh u. A van kir le profet 50 hna nih khan Jordan tiva ral in an hngah, an zoh ko, e kha e kha ti. Elijah cu a cawi cang Elisa lawng kha a tang le kha a tan lio khan a dir ve le pei a van tuk ciammam le ti a cheu ve Bawipa thangṭhat ko seh a kal lei ah khan an thlauh a kir lei ah cun aw Jericho khuami a thlauhtu hna nih khan an hman Bawipa thangṭhat ko seh an khua nau a rawk rawl a voi lomi an tikhor an dinmi a ṭha lomi ah khan Elisa nih cite paihpiak hna le Jericho khuami nih lawmhnak an hmuh hmasa Bawipa thangṭhat ko seh cucu zei ruang ah dah a si Nan zumh ahcun khi tlangpi khi inn ṭam ci ngaw zumhnak nan ngei cun aa ṭhial la tiah Bawipa nih a ti le Laimi cu tlang ṭhial khawh zumhnak tlang ngaw zumhnak kan ngei le inn ṭam ci kan ṭhial khawh hnga lo a mak tuk. U le nau hna, cucu let hnih in a cotak. Cu tikah Elisa zong cu a van ṭuan thluahmah le khuaruahhar thil tuah le Elijah nih a tuahmi nakin Elisa nih a let hnih in tuah khawh Bawipa thangṭhat ko seh. Cu tikah cun aw Elisa cu a vak ve le e keimah cu ka pupa hna thlan ah ki cang lai i keimah a sa thu pakhat ka herh a ti Bawipa thangṭhat ko seh. Keimah a sa thu pakhat ka herh a ti le ai thawh ve le Gehazi timi pa au ve. Gehazi nih cun a zulh cangka cun Gehazi cu sipuai tama rak si cang. Gehazi nih a van zulh i a muh lonak cu aw a van zulh ah khan aw Naaman ralbawipa Siria siangpahrang i orhlei kut bak ai hmanmi Naaman timi ralkap ṭhawng takmi thinghmui hma in a khetmi pa kha ti in ai kholh si ai thuk a thiam a thiang ti lomi kha ral tuknak ah ai bochan tukmi a ṭhawng tukmi si ral a tuknak ah sal nute an tlaihmi Israel mi nute nih khan Naaman cu a thli tein ai khawl tawn i thinghmui hma si i hlan lio cun thinghmui cu leng ah chuah an si ti i Israel mute nih a hmuh tikah aw ka bawipa bia kan chim kho hnga maw ti na ka chim khawh ko lai ti le na hma hi aw kan ram ah va kal law profet Elisa timi um le thlava camhter la a dam ko lai ti E ti le rangleng pasarih khat in sui he phaisa he khet lak ah phorh le profet Elisa ton awkah va kal. Elisa sin va phak tikah ralkap he rangleng he a ṭhing ah kha chi tuk rua lai ti a ruahmi cu Elisa nih zeitluk a rum zongah zei ah re huaha lo. Dang cu siseh kan thinhar la cu amah zong cu a thinhar ve a mawh lo. An van chim tikah aw Elisa nih zoh huaha loin Jordan tiva ah voi sarih vai hnim la na dam ko lai ti le a tawinak kan chim lai. Jordan tiva ah voi sarih ai hnam le ai hnim le a dam le mino vun bantuk tein a thinghma vialte a thiang dih. Bawipa min thangṭhat ko seh. A van thiang mi ka aa lawm tuk le sui chawng a phorhmi vialte le laksawng a phorhmi vialte kha Elisa pek ko cang. Aye, atu lio keimah cu ka pe sel ka lak ve bak la ma kha. Zeicahtiah cu ka lak ve ko la zeicah kan group vahnak ah santlai tuk la cu. Atu i Laimi ah kei cu phaisa ka duh lo timi zong ka pe hna la lak ko la. Ke zong he mawh ve maw cu phaisa liang luang pi cu aw. Asinain aw kan ram ah thlarau rianṭuannak a ṭhawn lonak cu tuah hlah timi Bawipa nawl ngeih lonak in a ṭhawng thai ti lo. Van pek sui chawng ma cu lio i aw sa ko cu sa leng zong lak men ko la cu tahchunnak so a lak la tip ma zoh chih lai ci Laimi cu zoh chih kan hmang cu keimah zong ka lak men ka men ko hnga aw chim khawh si lo Har tuk lio caan ahcun mit hi a caw cu. Asinain aw Pathian thlarau a ngei takmi Elsa nih cun a duh lo. Zeihmanh a hau lai lo. A nungmi Pathian tu va bia. Hallelujah! Hallelujah! Mah vialte sui chawngnak sa khan na thlarau a biapi deuh. Bawipa thangṭhat si ko seh. Na thlarau hi aw sui chawng lawng te sei 12 nih caw kho lo. Naaman ralbawipa nih Pathian a hmuh khawh nakhnga ding caah Elisa nih a la lo. Bawipa thangṭhat si ko seh. Khrih sunparnak ding ca hin aw sunghmi um pah zongah aw Bawipa ca cun tiah sung ko u. Bawipa ca cun Bawipa nih khan ṭhan ti lai. Hallelujah! Hallelujah! A la lo. Mah cang khan cun Gehazi cu a nun si a vang tuk cang. A lok a chong cang. Khah Gehazi Horeb tlang lei te kai ko sih ti le mah vialte sui thi lenter an he mi zong si lo cu pekchenhnak an va tuah mi zong si lo cu a hlun khan mi zong si lo mah vialte sui thi cu ka hong ko ne Gehazi tlang lei ah kai ko sih. Ee kai thluahmah tha chia tuk cang. Gehazi zong cu a mawh ve lo. Ka paw fak ti Gehazi nih ka paw fak ka ek ke e ta la ti le ka chung tha lo ka ek ke e ta la ti riangmang le lo pher Elisa lawng kai va tli va tli le a rang leng an kir thluahmah lunglawm te no. Lawmhnak thlam ka lung chungah a um timi sa pah seh law duh. Mitthlam tik hei zuan hmenh mah tluk thinghmui hmapi phaisa zong khiak thinghmui hmapi ban dam cu revival khat cu a lawm ngai in rangleng aa cit i kal thluahmah lio khan he ka van au le hnu lei in van i zoh le eze Pathian mi i a salpa si lo maw an ti. Oh, Pathian mi a salpa si lo maw dir tuah hna usih. An van dir cu zeidah a si? Ka bawipa nih aw tlawmpal in va la bang ko a ka ti ti si ko. Peu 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 a du zet khan i lak seh an van ti le sui chawng can van buk hnawh le kuli pasarih a lak ve le kepi ve le kepi hna le kalmi tlang tang ah thuh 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 le sa na phaknak sau cang maw? Sazapa na phaknak sau maw? Kei cu tu te bak ka chung ṭha lo le voi nga hrawng ka kal le ti zong a lih men la aw. Tu bak hi ka phan van ti a khen. Gehazi ti le Bawipa ka hin ka um ko lih hlah. Naaman ral bawipa sin i threnchaw na lak lio khan thlarau na pawng kan hmuh ko. Aze a pheh ko ti. Ka chim duhmi cu nan theih tawn ko. Mah cangka khan vawlei ah Thiang Thlarau rianṭuannak a cet. Power ṭhawnnak a dih. Aho nih dah chah? Phaisa a duh tukmi le sinak a duh tuk tukmi le reng a duh tukmi pa Gehazi nih Thiang Thlarau healing power vialte ca cha a um ti lo. Tuzan caan ah u le nau hna Jesuh min sawm kan duh hna. Elijah cu Elisa nih a zulh i thlarau dabar a co. Bawipa min thangṭhat ko seh. Gehazi nih a zuih ve i zeidah co? Zeicahdah thlarau lih na chim? Naaman ralbawipa i hrenchawn a lak lio khan na pawng an kum ko i Naaman thinghmui kha nangmah an tlung seh. Nangmah cungah tlung seh ti le rangbur a hlawh. Oh, a vai thlop len zong a thiang ti lo zaangfak tein makha. An va zuang len lai na nan aw. Dam hlei ti lo. Cu cangka cun Thiang Thlarau rian ṭuannak cet. Ho in dah ai thok ṭhan? Mah hlan vialte cu hlun a khen tuak hmanh u. Profet cu an um ko lai nain thlarau power um ti lo. Zei ruang dah Gehazi nih pei cha cu. Thlarau ram kan kal lio ah hin aw Pakhatnak ah aw taksa vawlei kan si caah rian kan ṭuan ko lai nain pakhatnak ah Jesuh hi pakhatnak ah chia hna usih Bawipa thangṭhat ko seh. Pakhatnak ah chia hna usih. Zei hlan vialte amah sinah thlacam hna usih. Amah sinah i pe usih. Hika hmun ah hin aw sa lak le ral lak bantuk ah zu hmete zan i cep tampi lakah ei awk kawlmi bantuk na nun lio hin aw himnak taktak cu Bawipa si. Cu tikah cun aw thlarau rianṭuannak um ti lo. Thiang Thlarau rianṭuannak cet kha zei nai thok ṭhan. Matthai a ngan pathum chung kan rel tikah cun zeidah kan hmuh? Tipil petu Johan in a hram domh ṭhan. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Tipil petu Johan cu mi nih Pathian bia an duh lo lio ramcar chungah aw Tiberia siangpahrang a bawi kum Herod le a nau Philip nih Judah ram hrawng an uk lio Pontius Pilate nih mangki biaceih bawi ṭuan lio Kaifat timi pa Sadusi Kaifat tlangbawi ngan a ṭuan lio Herod Kaifat le Anet nih purpip an tlaih lio ahhin thlarau mi ho hmanh an cuai kho ti lo. Bailo ṭha tukmi an ser. Rom cozah he an rem cang. Bailo ṭha tukmi an ngei. Ho hmanh profet zong an van daihter cang hna. A cuai an cuai ti lio khan Pathian thiang thlarau ṭhawnnak cu Zakaria fapa tipil petu Johan sinah ai fu te. Bawipa thangṭhat si ko seh. Jesuh zong nih theih nan duh ahcun Elijah hi Johan a si te. Cu cangka cun amah nih cun zei bia dah chim? Pathian pennak a nai cang tiah chim. Bawipa thangṭhat si ko seh. Pathian pennak a nai cang. Cucaah cun nan sualnak hei ngaichih u. Abraham tefa nan sinak hei uah hlah u. Pathian nih lung hi a lak lai le Abraham tefa a ser ko lai. Zeihmanh uah awk nan ngei lo. Cucaah cun nan lung i thleng u ti te kha aupi ko. Ziaza aa ngerh ngawimi aa ngerh ngawimi kha tlangsang vialte chim dih u lungthin tlangsaknak hrawk dih u lamki kuai vialte dinter hna u kan ziaza ngerhmi vialte din hau cu a kalnak ding lam kha ding tein sial u ti Bawipa min thangṭhat ko seh. Tuten ah Thiang Thlarau a cawlcangh khawhnak kha kan thinlung kan thlen hna lai. Pathian bia kan dothlet lai Bawipa min thangṭhat ko seh. Mah cu tikah aw mah te bak khan a van ti cangka khan cun Israel mi thlarau a ti hal tuk lio ah khan pulpip a ting lo. Pulpip a ting lo i thesaram car ah a au. A phungchim cian tuk mah mi pa hi. A thawh riangmang hna i Johan aunak nih cun aw Farasi mi hna le ngunkhuai khawltu hna thlarau lei ah dinfelnak in a ding kho ti lomi hna ngunkhuai khawltu hna le mi nih zei an rel lomi palek zong kha an rak ra i pulpit um ve lo na nain thetse ram car ah cun calkawng papi kha chun na tlak te Johan chimmi bia cu an ngai cu lio cun aw nan sualnak i ngaichih u ti Bawipa thangṭhat ko seh nan sualnak i ngaichih u rul fa hna Abraham tefa hna a ra laimi Pathian thinhunnak in aho nih dah an luat kan nan luat lai tiah an chim khawh hna nan nun i thing nu ti hna. Hallelujah. Tipilnak a pek hna. Bawipa thangṭhat ko seh. Lungthlen hmelchunhnak ca tipilnak a pek. Tipil in hi aw a rak um ko lai nain a pe hmasa bikmi cu Johan tipilnak si. Nu he pa he tipilnak an ing. Cu lio cun zei bantuk lungkuai min an ra ngunkhuai khawltu an ra. Bawipa thangṭhat ko seh. Saza kan nih teh Pathian mi zeitindah kan si lai ti le a lehmi hna cu aw nannih zong aw Cozah nih khual awk zet in an ti hna zet khan va khual ko u. A hlei in mi va ei hmuar hna hlah u ti hna Bawipa thangṭhat ko seh. Palek pawl an ra ve i kan nih teh Bawipa an ti le nan nih zong aw nan lah khah cungah na lung va tling ko u. Mi chaw hramhram in chut hlah u. Sual ngaihchihnak caah tipil an in Bawipa min thangṭhat ko seh. Johan chen hmanh ah rakon inn cang cu Bawipa min thangṭhat ko seh. Nihin ah tipil in te hna zeihmanh si lo. Pathian bia do si. Cu cangka cun aw Israel mi vialte nih liklak thlarau mi nan zuan hnawh cuai Bawipa min thangṭhat ko seh. Thlarau mi nan zuan hnawh cuai. Nangmah hi Messiah na si maw? Ahodah na si? An ti. Zeicah? Elijah a ra hmasa te la lam sialtu a ti te hna kha si caw. Elijah na si maw? An ti. Amah Messiah timi kan orhmi cu na si maw? An ti tikah aw zeitindah an ti? A ti hna, kei cu zeihmanh ka si lo. Ramcar i au aw tiah Isaiah nih a rak chimmi te kha ka si ko ti. Bawipa min thangṭhat ko seh. Bible ah a rak um ciami te khan amah kong te kha a chim ve ko. Bawipa min thangṭhat ko seh. Cu cangka cun an van ti ciammam le Messiah cu na si ko lo maw ti le ai kei cu ka si lo ti. Cu cangka cun Jesuh a ra ve. Bawipa min thangṭhat ko seh. Oh. Duk te tipil in ah a dir ve. Hallelujah. Jesuh hmanh nih dakaw tipil in cu. Mah cun tipil in te hna khamhnak si lo ti te hna tih a nun ning hi aw ka ti. Johan nih pe ngam lo. Ya nangmah nih pei keimah pek ding ka si cu ti le Jesuh zong hi a ṭha tuk caw. Pathian nih tu an timi cu tuah ko ti. Bawipa thangṭhat ko seh. Hallelujah. Minung hrimhrim nih ka luat la ti i ruah ding si lo. Jesuh nih a tuahmi hi kanmah nih kan tuah hnga ding acting ah kan piah piak. Bawipa thangṭhat ko seh. Kan hu i rami cu an ti cang Johan nih cun ka nakin a let tampi ning ngan kei cu a ka den hri phoi tuak hmanh ah ka tlak lo. Ani cu a lian ngan chin lengmang lai kei cu ka zor chuk lai. Ṭha tein chim. Kan ram ah Johan bantuk kha chuak hna sehla Johan cung cuang an um Jesuh cung cuang an um kho men aw. U le nau hna Jesuh min in sawm kan duh hna. Kha a dot dot tein ka ti caah ka ngol dengmang te. Bawi Jesuh nih tipil a van in cang ka tein kha kan unau nih an van chim tawnmi Thuro bantukin Thiang Thlarau riang aa fu ka pa nih hihi ka dawtmi si timi kha a si taktak ko kha Bible ca ti a si ko na bia tein thaizing la zan lei ah thaizing zan ah pem lak kan chim te la la tu zan cu kan chim rih la lo cu cangka cun Elijah Elisa bantuk ṭhawnnak kha ai thok ve Bawipa thangṭhat ko seh ai thok ve ai thok ve Gehazi nih a rak chah cangmi kha Bawi Jesuh a rat lainak ah tipil petu Johan nih lam sialpiak i Bawi Jesuh nih a van thok ve, cawnpiak ve hna. A cawnpiak ve hna, mithi thawh ve, mizawn dam ve, Bawipa min thangṭhat si ko seh. A donghnak ah kan Bawipa Jesuh cu vailam i an tlaih i an thah a tawinak in chim lai a tho ṭhan tuzan ah kan phungchim mi te a target te ngai u tho ṭhan cu hnu ah Elijah le Elisa te an ṭhen bantuk te khan zultu hna kha ka chim duhnak sei te na tlaih thiam hna an hung hlan te khan vancung ah kai Bawipa min thangṭhat ko seh A liam riangmang an hei hmuh. Vancungmi hna nih Galilee mi hna zeicaah lungawṭawm nan um ko? Atu nan hmuhmi Jesuh Khrih hi vancung a kai bantuk tein vawlei ah a ra ṭhan lai ti Bawipa min thangṭhat ko seh. Kannih cu kan Bawipa Jesuh a ra ṭhan lai, Bawipa min thangṭhat ko seh. Zahan zan kan chim bantuk in vancung kai kanmah tein kan i tim lo. Jesuh nih kanmah lak ah rak ra ṭhan lai. Hallelujah! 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 Bawi Jesuh nih zeitindah ti ta hi hnun ni tlawmpal ahcun Thiang Thlarau kha nan cungah tlung lai i ṭhawnnak in nan khat lai i vawlei cung khuazakip ah ka tehte ṭha nan si lai ti Bawipa min thangṭhat ko seh. Ka kal hi ṭha ka um ko ahcun bawmtu thlarau ra kho lai lo ti Bawipa min thangṭhat ko seh. Johan nih zeitindah ti ṭhan? Oh, thlarau dang te nung sela in chat i an pe ta la cu. Ka kal lo cun bawmtu thlarau ra kho lo ti. Bawmtu thlarau in kan Pathian Bawipa Jesuh cu khazei ka Nazareth Pentecost ni Jerusalem ah ra Bawipa thangṭhat ko seh. Cu thlarau thawng cun zeidah chuak? Mizaw dam, Bawipa thangṭhat ko seh. Mithi in tho, khuavang nih tuahmi vialte an ṭhawl khawh ṭhan dih hna. Jesuh nih nan ka zumh ahcun ka tuahmi nak let nan tuah lai timi kha a tling. Bawipa thangṭhat ko seh. Cu a tlin tikah cun aw, khuachia an ṭhawl khawh, mizaw an dam, mithi an tho. Bawipa thangṭhat ko seh. Tuzan caan u le nau hna, a donghnak bik te hi te hi nan lawipi dingah cahta kan duh hna. Pentecost Khrihfabu thaizing cu hla-hruaitu nih hlan kan hruai tikah kan thinlung dihlak kan sa hna sawh. Revival hi kanmah a ummi si. Na zapei nai meng lo ahcun a ring lai lo. Zan caan ah cata kan duh hna. Cu thlarau cu aho te dah a ngeitu si tiah cun Pentecost i zumtu thongthum tipil ingmi hna khan Thiang Thlarau rian ṭuannak cu ai thawk i cu thlarau nih cun mizaw a damter i mithi vialte a thawhter dih hna. Bawipa thangṭhat si ko seh. Zei ruangah dah tuzan caan hi te ka chim tiah cun cu thlarau cu kan mit thit ve awk si lo maw? Bawipa thangṭhat si ko seh. Kannih nih pakhatnak ah kan chiah ding cu kan pupa hna kha Thiang Thlarau rianṭuannak thawngin mizaw an rak damh i cu Thiang Thlarau cu holh theih lo tiang ai langmi Thiang Thlarau kha a company Khrihfabu atu ah ziah kan lam khawh ti lo. Tuten ah hin cu kong te cu za zerhkhat kan chim ṭi hna lai. Hallelujah! Hallelujah! Cu thlarau cu pei kan ram ah vawlei cung khuazakip ah a vak lengmang i nihin ni tiang Laimi zong cu kong ah cun kan buai. Bawipa min thangṭhat ko seh. Kan buaimi hi buai ṭha si. Thlarau kong kan buaimi hi ṭha ngaingai. Amah bete thlarau kong hi khuazei in dah ai thok timi hi tutan crusade ah kan fiang lai. Bawipa min thangṭhat ko seh. Cu thlarau te cu hodah si? Pentecost timi te hi a donghnak bik ah chim ka duh cu Pentecost cu zei bantuk dah si te ni 50 ni Khrihfabu kan si aw. Pentecost Khrihfabu ti hi ni 50 Khrihfabu tinak si cu. Ni 100 te zong si lo ti. Ni 50 Khrihfabu ce ngi cu. Ni 300 zong si te, ni 3000 zong si te. Tuzan caan ah Jesuh min sawm kan duh hna. Ni 50 timi a sullam um. Bawipa min thangṭhat ko seh. Hna ngeimi nih thlarau hna an kan fiang lai. Pentecost timi cu ni 50 nak ni ti si. Cu ni 50 nak ni cu khuazei in dah ai thok te cu no. Israel mi hna Egypt sal i an tan i an luat lai zan tuufa thisen an neh i an inn ka ba ah thihnak vancungmi nih tuufa thisen nih lomi innka vialte a thah dih hna. Sihmanhsehlaw Pathian minung Israel mi hna cu tuufa thisen nih mi cu an luat. A thaizing an chuak. Bawipa min thangṭhat ko seh. Cu an chuah i an kal lengmang le Egypt ram in an a chuahpi mi riahcaw kha ni 40 le ni 9 hrawng an a dih cang. Ei awk an ngei ti lo. Moses nih Israel mi hna ngai u, thaizing thok cun Van in Bawipa nih rawl an pek cang hna lai ti Bawipa min thangṭhat ko seh. Cucaah cun aw a thaizing ah cun zingka tiah an tho cu mana khet lakan a thlak hna Bawipa min thangṭhat ko seh. Sal can Egypt sal in an chuah i ni 50 nak ni ah khan vancung i mana a tlakmi kha Pentecost ni cu si Bawipa min thangṭhat ko seh. Israel mi nih chinchiahnak ah kum kum fatin te Pentecost puai tuah Bawipa min thangṭhat ko seh. Thawh ṭhan. Kan Bawipa Jesuh Khrih cu vawlei ah misual mi vialte caah vailam a van thih i thlan i an phum i a thawh ṭhan khan rel lo naw an khenh ni bak khan an rel i ni 50 nak ni ah hin Pentecost ni cu si. Bawipa min thangṭhat ko seh. Jesuh vailam i an thah in ni 50 tlin ni kha ni 50 tlin ni ah khan aw Jerusalem hi chuahtak hlah u ka hngak u ti le ni 50 a tlin bak ah khan vancung in Thiang Thlarau tla ve. Bawipa min thangṭhat ko seh. Cucu Thiang Thlarau cu khuazei ka dah tlak ve? Pentecost ni ah tla. Bawipa min thangṭhat ko seh. Cu thlarau nih cun vawlei pumpi a cul. Bawipa min thangṭhat ko seh. Khuazei dah kir ṭhan lai? Jerusalem ah kir ṭhan lai. Cu thlarau a co hmasami cu ahote an rak si lo. Kanmah Pentecost Khrihfabu kan pu kan pa hna an si. Bawipa min thangṭhat ko seh. Thlarau company kan si nain kanmah hi zeihmanh kan si ti lo hi aw. Pentecost timi sullam cu zei a si? Ni 50 nak ni Jesuh a hmuhsak duhmi si. Zungzal nunnak cu Moses nih an pekmi hna changreu bantuk a si lo ti Bawipa min thangṭhat ko seh. Vantlung vancung in a tlami nunnak changreu cu keimah ka si ti Bawipa min thangṭhat ko seh. Cucaah cun mana ei timi cu Bawipa zanriah kan hmanmi khi si le tipil in timi cu Jesuh a thihnak ah ka thi le ka tho ṭhan ve ti si le Jesuh zong nih ei in ve Bawipa min thangṭhat ko seh. Jesuh zong nih in ve. Cu Thiang Thlarau cu pei a van tla ciammam le Peter a dir le minung thong thum nih tipil an, an pek hna i lamkaltu a ngan pahnih a hme 40 lamkaltu a ngan pahnih 38 ah tipil an in i cu hna cu pei lamkaltu a ngan pahnih 47 ah khamhmi bu an si. Bawipa min thangṭhat ko seh. Vawlei ah hin khamhmi bu an um. UPC an si in lo Bible nih mu Pentecost ni tipil ingmi i thlarau a comi hna hmunkhat ai pummi kha Bible nih khamhmi bu ti hna. Bawipa min thangṭhat ko seh. Cucu kan si caah tuzan caan an vai lawipi dingah ka cah ta kan duh hna. Thlarau company kan si nain zei ruangah dah pumh kan huam ti lo? Zei ruangah dah tuzan zong hi Thiang Thlarau nih len a kan timh ko nain tuzan caan ah ni thawng ai chitmi nan tam tuk kha. Ka thlarau nih an hngalh ko hna. Tutan ah Bawipa sunparnak a lang la, Bawipa min thangṭhat si ko seh. Tuzan na tiat na tha chel ah thaizing ra ṭhan. Bawipa sunparnak a lang lai. Tuzan caan cu na sining cang te naa hngalh nakhnga tuzan caan ah na mit thit bikmi Khrihfa upa hruaitu pa nubu pa nih pakhatnak ah aw thlarau dabar in co caan si cang. Bawipa min thangṭhat ko seh. Lam sawsawh men lawng a za lo. Lawmh nun taktak ngeih hau timi te hi tuzan caan ah kan chim khawh tawk siseh Bawipa nih Pathian thluachuahnak pe ko seh.